Mangata Kanzana. Oté. I fé bizar, mon shant in pé dousman. Mèrsi. Mèrsi. Le piblik dèrièr, in, in ti piblik kan mèm. Mèrsi azot. Ah oui. Bon apéti. Ah, la, banna la fé in diné spéktak, té dos. Ouais. Ah oui, fransman, zot la aprésié, té pa tro dousman. Non, bin, koné. Ou la gingn lash aou in pé kan mèm. Ah la, non, la, vréman, ou la pa vi, mé mi lé séré dan mon ti kokon la, mi gingn pa bouz plis ke sa. La di amoin bouz pa plis k'in karo. La di dévoil lé zèl, la di fé sort lé zèl. É si mi fé sort lé zèl la, ay, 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 tout i rant dan la pisine, tout i dans la. Ah. Kan i fé dan, i fé, fé pa, fé dansé, fé pa dansé. Talèr, talèr, talèr. Talèr, na krazé. Non, pa vré sa, mantèr. Pa moin sa, mon jimèl. Korèk. An tou ka, mèrsi parske le prestasion té vréman bien. Té vréman bien. Lé vré ke moin, mi koné azot, kan zot i done pou alé, on diré, ouah, la tèr i tranm, tout i tranm. Ah bon, oté. Ah oui, ah, moin, mon abitid, moin. Ti pié bouzé, té laba. Oui, le janm té komans alé, ouah, le rès du kor navé anvi. Apré, mi di, non, Jenny, tu travailles doucement, calme. Non, mé lé konpliké, mi avou, in. An fèt, la, lé le soir. É le soir, zénéralman, i di, ou fé pa tro dézord, ouah. Sé sa. É sé la promièr, anfin, pa la promièr foi nou zoué dan lotèl, mé mi vé dir, le soir, tar dan lotèl konmsa, lé in pé sho, in. Ouais, dakor. Donk, du kou, la, nou di anou, bin, nou fé pa tro dézord. Donk, mèm le leader roulèr, li la pa zoué konm i fo, li la tap trankil. Sé sa, li té konsantré. Ouais, é du kou, la, moin, mi baz amoin par rapor koman li tap. Konm le lé, pardon. Donk, ou la fé konm ou té gingn, li osi. Voilà. Non, mé té bien, mé moin, mi koné azot an mod. Eh, mé ou koné. Ah, koman i fé konm la Charal. Bin voilà, sa mèm. Eh, mé ou koné, mi koné, sé pa tro Charal. Volay. Alor, nou va rotrouv kan mèm Mama Zbé dan moin de 10, 15 minit. An tou ka, an interview, kan mèm, néna kan mèm dé mésaz arivé, in. Lucas ki di top la fami, Linda ki di une autre, Priscilla ki di Mama Zbé lé dos, Linda ke la fé dé zaplodisman kan mèm pou se soir. Voilà. Voilà. Donk, sa sera tout à l'heure dan moin de 15 minit. Lé bon ? Nou rotrouv azot dan in instan. Du kou, Jenny. Oui, sa, moin, sa. Sa, alor, Jenny Valou, pou se soir. Oui. Kosa zot la prévu, la rubrik, la rubrik micro-trottoir. Sé sa. Voilà. Voilà. La rou, la rou. Alor, esplik anou in ti pé kosa zot la parti fé. Kosa nou la parti fé. Bin, nou la parti rant dan la rou. Non, fo romèt dan le kontèks. An fin de kont, Dany té rod dé zidé. É li la di, té, Jenny, moin néna in problèm, koman i fé ? Mi di, non, na poin de problèm, toujour ke dé solision. É an fin de kont, nou di, bin, nou va bat karé, nou va alé fé dé ti zankèt in ti pé par isi, par la, pou alimant in ti pé lémision, pou dir, bin voilà, nou donn la plas, la parol bann moun. In, parske finalman, sé la radio, koi, de bann moun, in. Si ou rogard bien, banna i ékout anou. Donk, nou di, bin, nou va lès azot la parol. Donk, nou la parti voir azot par rapor lé vakans, par rapor, bin, le trik du moman, sé koi ? Sé la grande roue au parc de la Trinité. Sé sa, oui. Sé sa. Donk, nou la parti, Dany Valou amoin, oui, parske Dany, ou fé janr, alor, kosa zot la fé, mé ou té èk nou. É sé ou la filmé, in. Moin, mi, anzot, avèk sa. É donk, voilà. É donk, du kou, bin, nou la parti, par kont, navé le van, navé le van, navé le van, Valou té an panik. Non, an panik, déza tout mémé atèr la, oui. An tou ka, nou remèrsi kan mèm lé pèrsone ke la partisipé o reportaz égalman. Bien sûr. Du kou, néna in pèrsone ke la pa pu èt dedan, oui, sé Fanelli. Fanelli. Fanelli, si ou regard la télé ce soir, on te fait des gros bisous. Et merci d'avoir participé. Malheureusement, hein, c'est des aléas, on va dire pas du direct, hein, parce que c'était pas en direct, mais nou té antann pa ou kozé, en fait, dessus le vidéo. Donk, nou la pa gingn mèt, intégré o ti mikro-trottoir é o ti interview ke nou la pasé. Donk voilà, nou fé kan mèm, nou néna in gro pansé pou ou é nou fé aou kan mèm de gro bizou. Et merci d'avoir participé. Et merci aussi le, comment, le cannabiniste. Le cabiniste, é ou koné, ma parti rodé, moin, le cabiniste en question, la, si i égzis. Oui, mais c'est pas ça du tout, en fait. C'est pas le cabiniste. C'est pas cabiniste, sa. Mi, épi kosa li la di, sé koi son fonction ? Enfin, mi, de toute façon, dans le reportage, lé di, hein. Mais après, là, après réflexion, mi di, té, ben, cabiniste, i égzis, sa. Ben, figir azot ke oui, i égzis. I égzis, é an fin de kont, sé dan in kabine téléfonik o Togo, mi kroi. In afèr konmsa, ouais. Ah, dakor, ma u pèr. De koi, kabine téléfonik. Koné bann zafèr ke té pozé, navé in, koman, navé in konbiné, té akroshé dési in boit an féray. Ouais, voilà. Ben voilà, c'est ça. C'est ça, la fameuse époque que nous, nous connaissons, que les jeunes ne connaissent pas. Mèt le ti pièce dedan. C'est ça, le ti pièce ou le kart. Rappelle le kart, de bonne kart. Non, moin la koni ti pièce. Ah, ou la koni ti pièce, d'accord. Donk moin, mi lé ankor lé vèrsion évolié. Voilà, c'est ça. D'accord, ok. Lé bon. Zordi, koméla, zot kabine téléfonik, sé le smartphone, le iPhone, le tout phone. Voilà, donc voilà. On visualise la vidéo et on revient juste après. Allez, à tout de suite. Lé bon, lé bon, à tout de suite. Nou lé dan le park où se situe la cour. É la, nou vé poz in ti késtion a madam pou savoir, ben, koi ou pans de la rou. En fait, ben, on a entendu parler comme tout le monde et Nou lé dan le park où se situe la grande roue. É la, nou vé poz in ti késtion a madam pou savoir, ben, koi ou pans de la rou. En fait, ben, on a entendu parler comme tout le monde et du coup, aujourd'hui, on est venu profiter pendant les vacances avec les enfants. D'accord. Et c'est la première fois où on voit la roue ? Oui. Une comme ça ? Oui. D'accord. Et vous connaissez combien de mètres mesure ? Enfin, de la hauteur ? D'après ce qu'on entend, 40 mètres. Quand même. Impressionnant. Et vous n'êtes pas intéressé pour rentrer dedans ? Ah non, laisse ça pour les enfants. J'aime pas trop les histoires de hauteur, moi. Ouais, c'est impressionnant quand même, hein. Ah oui. Mais voilà. Et on a des enfants qui la testé pour savoir ? Oui, ah ben, il y a ma fille. Bah, franchement, au début, je voulais pas rentrer, mais au final, ça va. Juste en haut, il y a beaucoup de vent, ça fait un peu peur, mais sinon, ça va en vrai. C'est bien, c'est chouette. Monsieur le tenancier s'appelle Jérôme et c'est lui qui tient. Est-ce que vous êtes tout seul dans la cabine ou vous avez des collègues pour faire tourner ? Non, ben, en général, il y a moi et ma femme. D'accord. On est à deux. Moi, je pilote ici le manège électroniquement. Donc la roue, elle se gère électroniquement et dehors, il y a mes fils qui servent juste pour le déchargement et le chargement. D'accord, ok. Voilà, des nacelles. D'accord. Et du coup, est-ce que ça dure combien de temps environ le tour de manège, j'ai envie de dire ? Alors, le tour en général, en fin de compte, ça varie. Ça varie en fonction de l'affluence qu'il y a sur la roue. Donc, s'il y a énormément de monde, en général, on fait quatre tours. D'accord. Quatre tours, ça peut aller jusqu'à même 10 minutes parce que c'est en fonction du taux de chargement qu'il y a sur la roue. Donc, plus qu'il y a de monde, forcément, ça va prendre beaucoup plus de temps pour charger et décharger la roue. D'accord. Donc, voilà. Donc, ça fait quasiment, vous avez dit, 10, 15 minutes à peu près ? Non, pas 15 minutes, pas 15 minutes, mais ça peut arriver jusqu'à 10 minutes en période d'affluence. D'accord, ok. Et justement, par rapport à cette période d'affluence, est-ce que depuis que vous avez, on va dire, ouvert, monté et mis en fonction, est-ce qu'il y a eu énormément, est-ce que c'est toujours blindé de monde ? Est-ce qu'il y a toujours énormément de monde, justement, et à partir de quelle heure ? Alors, il faut savoir que, effectivement, la Grande Roue remporte un franc succès depuis son ouverture. Oui, ça, comment dire, ça a son succès. Ça a son succès, ça plaît beaucoup. Et effectivement, le week-end, même en jour de semaine, parce que là, même depuis ce matin, ça, on est mardi aujourd'hui. C'est ça. Il y a quand même du monde. Il y a quand même du monde. Et là, il faut savoir qu'on vient d'ouvrir. Et pour un début, ça, la journée promet. Mais c'est surtout une très bonne période, puisqu'on est en période de vacances scolaires. Après, comme vous voyez, il y a des groupes de vacances, enfin, de centre aéré qui viennent. On a des groupes qui viennent, il y a des gens qui sortent même dans le sud qui viennent faire la Grande Roue. Donc oui. Et vous avez des retours justement au niveau des personnes justement qui viennent pour ça ? Est-ce que vous avez des retours ? Quels